Ака уйӑхӗн 10-мӗшӗнчен тытӑнса республикӑра пушар хӑрушлӑхӗн йӗрки вӑя кӗрет. Ҫав кунтан пуҫласа асӑннӑ йышӑнӑва пӑрахӑҫа кӑлариччен кӑвайт чӗртме, тӗтӗмлесе тӗрлӗ апат хатӗрлеме, вӑрманта е ун ҫывӑхӗнче, ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ ҫӗрсем патӗнче ҫӳп-ҫап тата типӗ курӑк ҫунтарма юрамасть. Пушар хӑрушлӑхӗн тапхӑрӗнче ҫӳп-ҫап, типӗ курӑк ҫунтармалли йӗркесене пӑхӑнмалли ҫинчен манмалла мар. Чарусене пӑхӑнманран сахал мар вут-ҫулӑмпа ҫыхӑннӑ инкек сиксе тухать. Ҫавна май ҫӑмӑлттай шухӑшлисем чылай чухне хӑйсем кӑна мар, ытти ним айӑпсӑр ҫынсене те шар кӑтартаҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне Чӑваш Республикинче 299 пушар пулса иртнӗ. Вӗсенче, шел пулин те, 26 ҫын вилнӗ, 31 ҫын тӗрлӗ йӗрлӗ суран илнӗ. Ҫав хушӑрах пушарпа кӗрешекенсем 82 ҫынна пушарта хӑтарса хӑварнӑ. Пушарсен шучӗ 2022 ҫулпа танлаштарсассӑн Чӑваш Республикинче темиҫе хутчен ӳснӗ. Уйрӑмах палӑртас килет Вӑрмар, Муркаш, Хӗрлӗ Чутай, Ҫӗмӗрле тата Шӑмӑршӑ муниципаллӑ округӗсене, ӑҫта пушар шучӗ темиҫе хутчен ӳснӗ. Унсӑр пуҫсӑр тата палӑртас килет, Етӗрне, Улатӑр, Тӑвай муниципаллӑ округӗсене ӑҫта пушарта вилнӗ ҫынсен шучӗ темиҫе хутчен ӳснӗ. Ял ҫыннисем урамра, ҫурт, хуралтӑ ҫывӑхӗнче кӑвайт чӗртме юраманнине асра тытмалла. Ҫак ҫирӗп чарусене пӑхӑнманнисене штраф, тепӗр чухне уголовлӑ явап та кӗтет. Яланах пушар хӑрушсӑрлӑхӗн йӗркисене пӑхӑнмалла. Типӗ курӑка, шӗвӗлчсене, туратсене тата ытти ҫунакан япаласене уҫӑ ҫулӑмпа ҫунтармалла мар. Пушар пулсан вара 01 е 112 телефонпа шӑнкӑравламалла. Пушар хӑрушлӑхӗн йӗрки регионта уйрӑм хушу тухиччен вӑйра пулать. Республика кӑларӑм валли Мария Шигарова, Павел Иритков.